Lelei ʻa Sihova, maʻu ai pē. God is good and all the time. Come on, why don't you rise to your feet this evening? Night four of our Uike Lotu. Our theme or our kaveinga for our Uike Lotu this year is forgiveness. Fakamolemole. Amen. Pea kapau ʻoku aʻu mai ki he pō ni, pea ʻoku teʻeki ai ke peseti ʻe 100 hoʻo fakamolemole, sai pē ʻoku toe pē ta pō ʻe taha. Amen. Amen. God is good all the time. So tonight, we're gonna do something different. I want you to go and greet someone. ʻAlu ʻo feʻiloaki mo ha tokotaha, tokoua, and say, "I forgive you." Amen. Tonu ke fakalaka ʻetau kole fakamolemole ki he taʻu 22. Amen. I forgive you. That's it. That's it. Forgiveness in the Father's house. Amen. I want you to shake hands, go around, tell someone, "I forgive you." Amen. Hallelujah. fakaʻamu, ko e uike ʻo e kumi tōtōaki kiate koe. ʻUhinga pē ko e tataki, ko e vaʻe hala fononga ʻo e taʻu foʻou ko eni. ʻEiki ko ʻemau lotu ia ke ke ngāue mai pē ʻi hoʻo founga, pea mo hoʻo tataki. Fakamaama kimautolu mei hoʻo folofola. Folofola ʻoku teuteu ʻe hoʻo kaunanga ke ne mānavaʻaki ʻEiki manimohu ʻa ʻene moʻui. Ke hoko pē ia ko e meʻangāue ʻaonga lahi ki hoʻo ngāue. Laveʻi ʻa e ngaahi loto pea mo e laumālie ʻoku nau meʻa mai. He ope, ʻo fē ha feituʻu ʻoku nau ʻi ai. Mautolu ni mau lava mai ki ʻo Saione Tamai. Fai tāpuekina kotoa mai kimautolu. ʻA ia hangē ia ha langilangi fakafoki kotoa pē ia kiate koe he ʻoku taau koe ke ke maʻu. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Amen and amen. Mālō ʻaupito, ʻe fakatala mālō. Haleluia. Talitali lelei ʻa e tokotaha kotoa pē, ʻi he huafa ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi ko hono ʻuhinga ko Leki, kau fakataha heni. ʻO talitali lelei. Amen. Amen. Naʻa mo kimoutolu, mau taimi ki heni, ke kau mai ai, talitali koe he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e ʻaho hono fā ē. Haleluia. Tuku ke kei fakatatali e tokotaha te ne ʻomai e folofola ʻi he efiafi ko eni. Fēfē ke tau fakapasipasi, talitali ʻa Melika. Fakafetaʻi kuo ne hanga ʻo toloi hotau ngaahi. Hallelujah. Yes. Mai ke tau hanga ke lotu. ʻEiki, ʻoku mau fakamālō pē kiate koe ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona ʻoku moʻoni. Moʻoni ʻa e Saame ʻoku mau hiva ai, ʻEiki, ke mau haleluia mo fakafetaʻi ʻi he hao mai ʻemau moʻui ʻo mau tūʻuta mai ʻa e taʻu ko eni, Sīsū. Naʻe ʻikai ke faingofua, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa, pe ngaahi meʻa naʻa mau foʻi. Ka ko ʻemau hao mai ko e ʻEiki ʻAfiona. Tala mai ʻi hoʻo veesi ʻoku ke toloi homau ngaahi ʻaho. ʻIkai ha moʻui fuoloa he māmani ko eni. Ka ʻoku ke kei tuku kimautolu ko e fakakakato hoʻo moʻui, ʻEiki. ʻEiki, pea neongo ʻoku mau fanongoa ʻa e tala mai ʻa e meʻa ko eni ʻoku hoko ʻa e mahaki, ʻikai ke tuku ʻemau tui kiate koe. Tala mai ʻi he Saame naʻe hiva ai ʻa e kaunanga mo tamai, ko koe he ʻikai pē toe liliu ʻe ʻAfiona. Kei tuʻu maʻu pē, Tamai, ke mau fiefia, fiefia. ʻEiki, fakafetaʻi pē, taau pē mo koe ke mau hiki ho huafa, Sīsū. ʻEiki, meʻa ia ʻoku mau fakamālō. Ko e tangata ia ko e meʻa vaivai mo e efu kiate koe. Kae kei mālohi pē ʻemau tui kiate koe. Pea neongo ʻoku ʻikai ke ʻi heni kātoa ʻa e siasi ko e faifekau pē, Ka ʻoku nau nofo mai mei ʻea ʻo fai ai mai e mamata mai. Meʻa ia ʻoku mau fakamālō. Ko e hā pē meʻa te mau fou ai, ʻEiki, ʻoku mau kei tui kiate koe. He ko e ʻOtua koe ʻo e fakamolemole he ʻaho ko eni. Mau pehē ni ʻa Sīsū. Ngāngāue ho Laumālie he siasi ʻo e Tamai, ʻi he faifekau kae ʻumaʻā ʻEiki hono hoa Soana ʻi ʻapi ʻoku mamata mai, hono fāmili, ʻa e tīkoni mo e poate mo e kau malanga. ʻOku mau ʻoatu pē kiate koe, ko e ngāue ʻa e ʻAfiona, ʻoku ke kei fui kinautolu he ʻaho ko eni koeʻuhi ke fai hoʻo ngāue. ʻIkai pē ha tangata te ne malava ka ko koe, ko koe ko e ʻĀlifa pea ko koe ko e ʻŌmeka ʻi he meʻa kotoa pē he māmani ko eni. ʻOku mau fakataha ʻEiki mo e ngaahi fofonga faʻē, fofonga tamai he ʻaho ko eni. ʻA e tangataʻeiki ʻo e siasi ʻa Lualala ʻEiki. ʻOku mau fakafetaʻi ko e faʻē ʻa Tiola, ʻoku mau kau fakataha he houa ko eni. Sitaniela ē, kae ʻumaʻā Sitaleki mo e lava mai mei Mauna Saione ke fakafofongaʻi ʻEiki. ʻA e ongo tamaioʻeiki te mau lau hingoa ʻEiki. Pea neongo ko e hā e toko fiha ʻoku mau ʻi ai ʻEiki kae ʻumaʻā siʻi siasi ʻEiki mo kei tuʻu fai hoʻo ngāue ʻaupito ʻe mau hapai kiate koe Sīsū. ʻEiki ʻoua naʻa mau foʻi ʻEiki, ʻoua naʻa mau tafoki ʻEiki ka mau ʻalu atu pē ʻEiki ke fai hoʻo ngāue. ʻIkai te mau ʻilo moʻoni Saame mau he tokangaʻi ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua naʻa mau taʻu fakaʻosi pē ʻe vete ʻa e nofo he māmani ko eni. ʻEiki mau ʻunuʻunu mai mo e kaveinga ʻoku tuku mai mei he faifekau kae ʻumaʻā e poate. Tamai ko e loto fakamolemole, Sīsū, kamata pē meiate kimautolu fakamolemole. ʻOku mau ʻoatu ki he nima lelei ʻa e ʻAfiona. Ke ke ala mai ʻEiki, pea neongo kuo faʻufaʻu e vahevahe. Ala mai koe ʻEiki ʻo lea pē he founga. Tanu e poto tangata, tanu e ʻilo ke ʻafio ko e kaunanga, vale fau taʻeʻaho. Ka ko koe ʻa e ʻaho ko eni te ke tuʻu ʻEiki. Fakamālō ko e meʻangāue ʻaki ʻa e taʻeʻiloa ka mau ʻilo ʻEiki, ko e ʻEiki pē. Fakafoki e kolōlia mo e lāngilangi huafa pē Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. ʻO hangē kuo māfana e lotu ia. Haleluia. Fakatau lelei pē tautolu, fakatau lelei pē tautolu. He ko e uike lotu ē, uike ni ʻamu. Talamai he faifekau. Ko e ʻuhinga ia hono ui kimoutolu kau uike lotu, ko e fakahekeheka ʻa e ngāue ʻa e siasi. Ko hai kita ke fakahekeheka ʻa e ngāue ʻa e siasi, ke fai e fononga. He ko e meʻa ʻoku ou tokanga ki ai, naʻa fai pē ʻa e heka siasi ia, ka te tuʻu kita ʻi tuʻa, ʻo ʻikai ke lava ke heka. Ke fiemaʻu pē ke tau heka kotoa siasi ʻo e Tamai, mou meʻa mai he ope, ʻoatu e ʻofa lahi kiate kimoutolu, ʻa e siasi ʻoku ʻikai ke lava mai, mo e fāmili, mo e kakai kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ki he ʻaho hono fā ʻo e folofola. Neongo pē, ʻai mo te malanga, ka kang ko lātū mo meʻa ke, kakai ko ē, ʻo talatalanoa pē he fakamolemole. Ka te malanga ki meʻa ko ia. ʻO fakamālō lahi pē ki he meʻa. Tapu ki he ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua hotau lotolotonga. Ko e ʻOtua, ko e Tamai, ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻia fakatapu ki he tangataʻeiki faifekau, Sione Toʻavao Maʻake, kae ʻumaʻā hono hoa Soana Maʻake. Fakatapu atu foki ki he houʻeiki hotau siasi, pea mo e tangataʻeiki siasi Fale Tamai, Lualala, Naufa. ʻAvea, fakatapu ki he fofongaʻi faʻē, kae ʻumaʻā e fofongaʻi tamai, ʻo e siasi Fale ʻo e Tamai, ʻia Hola kae ʻumaʻā siʻi faʻē ʻa Tiola, ʻi he ʻaho ko eni. Pehē ki he talavou mo e finemui, aʻusia ʻetau fānau, ko e kahaʻu ia ʻetau siasi. Pea fakatapu makehe ki he sola mo e vūlangi, ʻoku tau kaungā fakataha he lotu he uike haʻamo ko eni. Talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa, kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni. Ke u toʻo ʻa e fatongia kuo fakakoloaʻaki au he faifekau he ʻaho ni. ʻOku ou lau ko e faingamālie ko eni, Ke u ʻoatu ai ʻa ʻeku fakamālō lahi, loto houngaʻia, fakaloto houngaʻia moʻoni kiate koe Faifekau, he fatongia ko eni kuo lave ai he houa ni. Hangē ko e lea ʻa e tangata ʻe taha, kae ko e ʻEiki pē. Ko e fatongia ni naʻe ʻikai pē ha ʻamanaki ʻi ai. Ka ʻoku ou fiefia lahi heʻeku kaungā-kau fakataha mo e fanga tokoua hono talaki ʻo e ongoongolelei hotau ʻEiki. Fakafetaʻi, fakamālō lahi atu Faifekau kiate koe, kae ʻumaʻā ʻa e toenga ʻo e siasi hono kotoa. Talitali lelei ʻa e finemotuʻa ni. Ko ia ʻoku pehē ʻa e fakamālō mo e loto houngaʻia ʻa ʻeku ʻofa lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa. ʻOku ʻoatu foki e ʻofa atu ki heʻeku hoa ngāue ʻa Liona, pea neongo ko e ki heni, naʻe fai pē fakafalala ko e taʻahine foki ʻoku hono ui e vahevahe folofola. Ka ko eni ʻoku ʻikai ke lava mai, ka ʻoku ou hao hake ai leva heni. ʻIkai ke tuku e vaka ka fai. Liona, ʻoku ou maʻu e ʻofa lahi atu kiate koe. Fakamālō e lotu mai kiate au. Pea ʻofa ki he tāpuekina ko ē ʻe he ʻEiki, ke hokohoko lelei atu pē, ke ke sai ka ke foki mai koeʻuhi ko e ui māʻoniʻoni ʻa e ʻEiki ki he ngāue. Pea ʻoku ou fakamālō atu he houa ko eni, Siaosi, loto houngaʻia, ʻe ho fāmili, e ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku ke fai ko e hiki ʻa e tau lotu, pea ke fakavavevave mai pē fai e ngāue, tuku pē ke langilangiʻia pē ho huafa. ʻOfa atu kia koe Tonolo kae ʻumaʻā e ongo tamaioʻeiki, naʻa tuʻu mai pē mo e kiʻi tā kae ʻumaʻā e tamaioʻeiki ko ē he meʻa. ʻOku ou lea atu kia koe Tonolo he huafa Suaisi fakafaʻē, kuo taimi pē ke haʻu ke fai ʻene ngāue. Ko e talēniti pē ʻoku lakanga pe taʻelakanga, sū pe taʻesū, haʻu ʻo hivehiva, ʻe ʻai ʻa e leʻo ka ke sai, te u feinga au ke ʻalu ʻo tuʻu ʻi tuʻa. ʻŌ mai, he kuo vave ʻa e taimi ko ē ke tau ʻilo ʻa e ngaahi tau fononga he māmani ko eni. Tau ō mai ʻo fai e ngāue, kei maʻu e mānava moʻui. Ka ko e anga pē ia ke fie kaunoa atu he meʻa. ʻOku ou fakamālō lahi. He ʻoku lahi e ngaahi meʻa ia, ʻikai ke u haohaoa Faifekau, ʻoku ou kole fakamolemole kia koe, mo moutolu kotoa ha ngaahi tōnounou ʻeku moʻui. Talamai ke tō pē, tuʻu pē, ko e māʻoniʻoni ʻo ʻalu pē pea tō pē, selue pē, haʻu pē, Taniela. Fakamālō ko e ngaahi ʻofa kotoa pē, Fielau ē, nofo pē ʻa Vika, filiʻi mai koe mei he tamahine, taʻahine he kolo kakala. Pea ʻoku ou fakamālō, fakangatangata noa pehē pē au ia, he ʻaho ko eni, he Faifekau, ʻoku ʻikai fuʻu ui ʻa e malanga, ʻoku ui ʻa e ke tātānoa ki he kakai, pea malimali ki he kakai, ʻa e ʻane ko Piti, ʻoku ou fakafetaʻi, ko e ui, ko e kei tuʻu fai e ngāue, pea kuo tau aʻu mai ki he ʻaho fā, pea tau ʻalu leva ke fakaʻosi. ʻOku tau toe tuku he tuku ki he ʻaho ko eni, ʻaho ko e fakaʻosi, pea ʻalu tautolu ʻe Piti ki he falekai. ʻO ia, ʻe puna e nofo atu. Fakamālō. Ia, ia. Heʻikai ke tuku noa ʻetau meʻa. Ko koe Sani Maʻaki, ko e tali pē ki he fāmili, mālō kei tā fai e ngāue. ʻOua toe vaivai, ʻoua toe mata fakapikopiko mai. Fai e ngāue. Fānau ko ena, fānau ko ē ʻa Sālote. Fai e ngāue mo e meʻa ko ia hangē ko e lave. Kuo ʻalu e tokoua ia, kae inu he melie, ka tangataʻeiki, ka ko e toe ʻai ke fēfē, naʻa ne ʻosi tuku mai pē, kuo tuku mai fānau ki he ʻEiki, ta ko e ʻoku fiefia ai pē. Kaveinga, tāpuaki ʻo e moʻui fakamolemole. Tāpuaki ʻa e moʻui fakamolemole. Fakafetaʻi Sīsū, ʻa e fakamolemole. Ko ʻetau moʻui he lalo laʻā ni, ʻoku fihituʻu hono halanga. ʻOku tuʻupupu hono faingataʻa, ʻoku fele mo fafa ʻi he kovi kehekehe. Ko e tupu kotoa pē mei he talangataʻa ʻa e ʻuluaki mātuʻa. ʻO tau, ʻo tau feʻauhi mo hono nunuʻa kovi. Pea ʻoku tonu pē ʻa e lea ʻoku pehē, ko e māmani ʻauha eni. Pea koeʻuhi, ko hono ngaahi koviʻi hotau faʻahinga ʻi he angahala, ʻoku lavelavea ai ʻa e moʻui ʻi he ngaahi fakafōtunga pe ko e ʻulungaanga kovi kehekehe, ʻo haʻisia ai e moʻui he mamahi, ko e fakapōpulaʻi ʻenau tauʻatāina. Pea lavelavea e loto ʻo e tokolahi mei hono toʻo ʻenau totonu, pea mo e hā ha ngaahi uesia mafatukituki. ʻOku hoko ʻetau nofo, pea ʻo fakatupunga ʻe he ngaahi uesia kehe ʻa e liʻekina, ʻa e ʻita, ʻa e fehiʻa, ʻa e fekeʻikeʻi, ʻa e fetuʻusi, ʻa e loto tāngia, ʻa e ʻikai ke fakamolemole, ʻo aʻu pē ki he fakakaukau sauni, ko ʻetau anga pē ʻa natula fakaetangata, pe ʻetau fiemaʻu, pe fakakaukau ki he fatongia ʻaki e kovi, fatongia ʻaki e kovi. Fetongi, ʻio, fakafetongi ʻaki ʻa e kovi, ʻa e kovi ʻoku fai mai. Pea tau fakaʻamu ki ha sauni, he ko e founga pē ia, founga pē ia ʻe ala nonga ʻaupito ai ʻetau mamahi. Pe faitotouʻaki, ʻe faitotouʻaki hotau loto mafesifesi. Pea ko e anga fai ia naʻe faʻa lahilahi ʻasi he kuonga ʻo e Fuakava Motuʻa, ʻa e mata ki he mata, mo e nifo ki he nifo. ʻEkisotosi vahe 23, veesi 23, vahe 21, veesi 23 ki he 25. Kapau te tau tāpate ai pē he tāputa ko ia, ʻo e fatongia ʻaki ʻa e kovi, ʻa e kovi, pea tā he ʻikai ke tau teitei palutu he moana loloto ʻo e meesi mo e ʻofa ʻa e ʻOtua. Pea ʻikai ʻaonga ha fefakaleleiʻaki ia, mo ha fefakamolemoleʻaki, heʻetau feohi, pea he ʻikai hulu ni ʻa e feʻofoʻofani ia, mo ha feʻofaʻaki ʻi heʻetau nofo. ʻOku mātuʻaki mahuʻinga ke tau ʻiloʻi ʻa e natula ʻo e ʻOtua. Neongo ʻoku fakamaau totonu, ka ʻoku mohu ia ʻi he meesi mo e fakamolemole. ʻIo, ʻoku ne tuai ki he houhau, kae fakavavevave ʻi he ʻaho. Haleluia. Hangē ko e taʻanga ʻa Tēvita he Saame ʻo e ʻaho ni. He ko koe ʻEiki, ʻoku ke angalelei, mo faʻa fakamolemole, pea mohu ʻaloʻofa kiate kinautolu kotoa pē ʻoku ui. Haleluia. ʻIate koe. Saame 86, pea ko e ʻuhinga ia naʻe hoko mai ai ʻa e ʻOtua ki māmani, ʻImanuela. Ko e fakahaaʻi ki he faʻahinga ʻo e tangata ʻene ʻofa. Pea ʻoku hilio ʻi he ʻofa ko ia ʻa e fiefia, ʻa e melino, ʻa e angatonu, ʻa e angalelei, ʻa e anga mokomoko, ʻa e faʻa kātaki, mo e faʻa fakamolemole. Naʻe ʻikai tuʻunga ʻene hāʻele ʻa hotau haohaoa ʻi haʻatau fakafeangai naʻe tuha, pe taau, pe tōnunga, ka ko ʻene kelesi ʻataʻatā pē, he ko e ʻOtua, ko e ʻofa ia. 1 Sione, veesi 4, 16. Fakamoʻoni ki ai ʻa Paula heʻene tohi ki he kāinga Kolose. He naʻa ne fakahaofi ʻa kinautolu mei he pule ʻo e poʻuli, pea ne hiki ʻa kinautolu ki he puleʻanga ʻa hono ʻAlo ʻofaʻanga, ʻa ia ʻoku tau maʻu ai ʻa e huhuʻi, ko e fakamolemole ʻetau angahala. Kolose vahe 1 veesi 13 ki he 14. Pea kapau ko ia kuo fakamolemoleʻi ʻe he ʻOtua ʻa kinautolu lolotonga ʻetau halaia mo ʻetau angahalaia, pea ko e sīpinga ia kuo ne tā mai ke tau muimui mo faʻifaʻitaki ki ai. ʻIo, ke tau fakamolemole ʻa kitautolu ʻoku fai kovi mo fakafili mai, ʻo tatau ai pē ʻa e mālohi fuʻu mo e mata mafatukituki, fēfē ʻenau anga ʻoku hangē ko e lotu naʻe akonekina ʻe Sīsū ki heʻene kau ākonga, naʻa ne pehē, pea fakamolemoleʻi ʻemau ngaahi angahala, ʻo hangē ko ʻemau fakamolemoleʻi ʻa kinautolu kuo fai angahala kiate kimautolu. Mātiu vahe 6 veesi 12, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻa e anga faʻa fakamolemole he moʻui ʻa e Kalisitiane. Ka ʻoku faʻa feinga mālohi ʻa e tēvolo ke tau afe ki he ngaahi anga ʻoku fai, ʻa e moveuveu, ʻa e fehiʻanekina, pe naʻa ke fekani, fehiʻanekina, ʻa ʻetau nofo hangē ko e ʻikai fie tukulolo, mo e ʻikai fakamolemole. He ʻoku ʻikai fiefia ʻa Sētane ia ʻi heʻetau fetukuloloʻaki, fefakamolemoleʻaki, mo e fakafeleleiʻaki. Telia naʻa tau nofo feʻofoʻofani. He ko e ngaahi meʻa lelei kotoa pē mei he ʻOtua, kuo pau pē ke feinga ʻa Sētane ia ke fakameleʻi, pe fakakoviʻi. Kae kehe, tuku ke failā ʻetau folau ʻi he taʻu foʻou, ʻi he maama, ʻi he monūʻia, pea mo e, ʻi he moʻonia, pea mo e monūʻia, mei he folofola ʻa e ʻOtua. He ko e finangalo ia hotau ʻOtua, ki he lelei, tāpuaki, maʻa hono kakai, hangē ko ia kuo ne talaʻofa ʻaki ʻe Sīsū heʻene malanga ʻi he moʻunga. Monūʻia ʻa kinautolu ʻoku angavaivai, nau maʻu ʻa e puleʻanga ʻo hēvani. Mātiu vahe 5 veesi 3. Monūʻia ʻa kinautolu ʻoku faʻa kātaki, he ʻe tō monautolu ʻa e fonua. Mātiu vahe 5 veesi 5. Monūʻia ʻa kinautolu ʻoku manavaʻofa, te nau maʻu ʻa e ʻofa. Mātiu vahe 5 veesi 7. Monūʻia ʻa kinautolu ʻoku fakatupu melino, ʻe ui ʻa kinautolu ko e fānau ʻa e ʻOtua. Mātiu vahe 5 veesi 9. Ke tau huihui atu ʻa e ngaahi meʻa ʻoku hoko ko e fakamamafa ki heʻetau fononga, ka tau feʻofaʻaki he ngaahi koloa lelei ʻa e folofola ko hotau tūhulu ki he vaha folau ʻo e taʻu foʻou. Fakavetevete atu ʻa e ʻafungi ʻo e ʻikai fie fakamolemole, ka tau tui e teunga ʻo e meesi, faʻa fakamolemole, he ʻoku ʻi ai hono tāpuaki. ʻO ʻikai ngata pē ʻiate kitautolu, ʻa tākiekina ai ʻa kinautolu ʻoku fakafili mai ke nau mātā tonu ʻa e monū, ʻa e ʻofa fakamolemole ʻa Kalaisi Sīsū. ʻIo, naʻa ne kalusefai, pea tau kovi ʻi he funga kolosi, ka naʻe kei fakahaaʻi pē ʻa ʻene ʻofa, heʻene tautapa, ʻE Tamai, fakamolemole ʻa kinautolu ʻoku ʻikai ke nau ʻilo ʻa ia ʻoku nau fai. Tikiuemeni, ka ʻoku ou fai pē ʻa e talaloto ʻoatu kiate kimoutolu. Ko e ʻOtua fakamolemole ʻoku ne kei tauhi au talu ʻeku moʻui ki he ʻEiki. Fakamālō ko e siasi ke u kau mai, ke u haohaoa. Ki he fāmili heni ke kia. Ka fou ʻene tauhi au. Fakamālō lahi ki he kaunanga hola ngaahi poupou. Naʻe tangi ko fai lotu, ʻo e faifekau tau Tiola. Kapau fakamālō ko e ngaahi tokoni kotoa. Kāinga, taimi lahi foki. Ko e foha foki, pia maʻu pea lea mai he taimi ni tamai. Ke fakakaukau ki he taua ki Nuʻusila, ko e foki toko ua ʻi tokolahi ʻene fānau. Ka hoko ha meʻa kia koe ʻoku te ʻilo pe te fēfē, ka ke haʻu sisitā, ka ke haʻu. Kāinga, ʻoku tangutu pē, sio pē ngā ko e mata. Ko e pehē, ko e ʻOtua lahi koe ʻoku tau koe. Tuku pē ke tau ko e hā pē ngataʻanga. ʻIkai ke toe ʻi ai ha meʻa. Mālō ʻoku ʻomai hoa, mālō ʻoku kata. Ko e ʻai ke u ʻalu ʻo fakafalala ho tokoua. Talamai malaʻia e fakafalala. Ko moutolu pē ko e fāmili. Ko e fanga tamai pē moutolu mo e fanga tuʻa. Hoʻo kole, fakamolemole pē. Tonu noa e moʻoni. Fakamālō ko e ngaahi lotu kotoa pē mo e ngaahi tivōsi mo e fakamai fekau. ʻIkai ke u haohaoa pea naʻe ʻikai ke u ʻilo ha meʻa. Neongo naʻe tuku ai he ongo mātuʻa ka ke sio lalo. Ko e meʻa pē ʻoku fai ko e fakaafe mo e ʻā, me pē nau ʻilo ʻa e meʻa ko ia. Fakamālō ko e ngaahi tau. Ko e ako ia ko e maha. Ko eni kuo hanga ʻe he ʻEiki ʻo fokotuʻu ʻete moʻui. Ko te lau pē, ko te poto pē he ʻEiki. Talamai ko e maʻu pē ʻa Sīsū, maʻu kotoa. Milionea, ka ke ha meʻa ʻe faingataʻa. ʻE ʻosi pē kiʻi sēniti, fakaai mai, aʻu pē tapaʻaki kehe. Fakamālō ko e loto fale. ʻOfa atu ki he tokotaha kotoa pē, hangē ko Sia, ʻa e tama hula. Ko ia fakaʻatā ki ko ai ki meʻalea mau kiva pē mau ko longoaʻia meʻa. Mau feohi he Mōnite pe Tūsite ko ʻa, hangē pē ʻa kuke ʻapiako. Ke lau talamai ʻa e feohi, ke tau feohi ni ka ko ʻetau feohi ke tafu ai pē ʻetau moʻui mo e meʻa ko ē. Ka ke ha taha ʻe haohaoa, ka ko e sio ki he felau talamai lotu fai maʻu pē ʻoua naʻa vaivai. Fakamālō lahi ki he ʻEiki e moʻui ko eni, ʻikai ke ʻilo e anga ʻetau fononga. Pea fai ko e talamai ko e he meʻa ʻa e tohi ʻo, ʻikai ke lava e lotu, pehē foki ʻe au ia ʻo, sai ia leva, kiʻi laʻi pepa ia, ʻai ke lotu, hanga ke toe lava, ke, ʻo, talamai toe fai meʻa, toe lava. Pea pehē mai foki, te ta ō ʻo lotu he siasi fakatahataha, ʻio, ʻoku fai ʻalu pē ʻo lotu ko e, fakaʻosi taʻu pē ʻalu. ʻAlu atu ʻo fai lotu fakaʻosi taʻu. ʻAlu ke lotu Sāpate pehē mai faifekau. ʻOku lea atu pē ʻe Meli ko e ʻapongipongi ko Sālote, pe te ke haʻu, ke mo kau mo Sālote ʻi he uike lotu. Ko u pehē, uē, ko e ʻaho ni pē ka ʻapongipongi, ko u pehē ko longolongo pē ko u pehē. Talamai hiki ke te lea pē he tui mo e meʻa. Mo e meʻa. Haʻu pē ko ʻo haleluia pē, ko e kaveinga, ko e lotua Tupou Ono, Nanasipauʻu, manatuʻi ko ʻenau lotua e kaveinga. Ki he, ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo tauhi ʻo fakatupu loto lahi ai pē he taki e fonua mo. Papa, ʻo, ʻio mālō maʻu koloa. Kāinga, lea pē he tui. Fai mai tokoni e taʻahine ʻa Sia kuo anga foki he meʻa, ka toki lau pē he finemotuʻa e kaveinga. Pea u fiefia ai pē ke ʻalu atu pea u fakamālō lahi. Haʻu pē ke ʻosi e meʻa, haʻele tonu atu pē. Manatu, ʻalu atu. ʻAlu pē ke tali ʻemau lotu, pea u fakamālō, feohi naʻa mau fai, mo e ngaahi meʻa, te u foki mai ʻa ke tau lotu. ʻO fakamālō, te ha feituʻu, kaungātuʻu mo e kau Kalisitiane, tau fakamālō pē ia. ʻOku ou tala atu he ʻaho ko eni, ko e ʻOtua ʻe fakamolemole, ko e ʻOtua ʻe ʻofa, ko e ʻOtua ʻe ʻikai ke toe liliu. ʻOku ne kei ʻofaʻi pē au, ʻoku ne kei tauhi pē au. Pea fakamolemole kiate kimoutolu ʻoku ʻikai ke lava ʻa e kiʻi malanga ʻoku talatalanoa pē. Ka tuku pē muʻa ke langilangiʻia hono huafa ʻi he meʻa kotoa. Pea ʻoku ou saiʻia ʻaupito faifekau, hono ʻai ke tali e lotu, ke tau lotua pē ngāue mo e meʻa, ʻo lotua pē tautolu mo lotua ʻa e anga, ʻikai ko ha ngāue faingofua ke tuʻu ai, pea ʻoku tau fakamālō ko e hā e meʻa, ʻi ai e fale fakaʻofoʻofa, pea ʻofa atu ki he kau fanongo mai, ke fai mo mou sai ka mou ō mai, he ko hono ʻatunga ē te u, ko au ia, ʻe ui maʻu pē au ki he malanga. Fakamālō ki he meʻa lahi. Ka neongo toki haʻu ʻa e ongo meʻa ke fai ʻena hiva, ʻena hiva. ʻOku nau saiʻia pē pē. Nofo mo ke ʻamanaki ʻoku ʻave mai ʻa e taimi ke veteki ʻa e nofo ʻoku ta nofoʻia ʻi Ke fai e fakamālō. Kātaki mai ke kau paki ko eni. ʻAi, ʻOku ou fiefia he faingamālie ko eni ke u fakafofongaʻi atu ʻemau kiʻi tui hiva. Pea tā mai e ngāue ʻa latou ke u fakahiva ʻi he efiafi ni. ʻOku ʻikai ke lava maʻa latou, ʻoku puaki mai mei he tama ʻe taha. Naʻa ku fakakaukau ai ki he lea faifekau kimuʻa naʻa ku lotu ai. Taimi ni ʻetau toe faʻa ngāue ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻamanaki koe ki muʻa. Pea ko e hiva ko eni ʻe kau fanongo, ʻoku fekauʻaki ia mo ʻetau, mo e meʻa ni ke tau fakapapauʻi ʻetau moʻui ki he ʻEiki. ʻĒmeni. Pea ʻoku ou ʻilo hoko ko e hiva ko eni ko e tāpuaki, palapalai ʻetau ngaahi moʻui. foaki ʻo e fakamolemole. Ko e kaveinga ia ne ngāueʻaki ʻe Sister Mele. He ko hono ʻuhinga, ko e fakamolemole naʻe kamata ia mei hēvani. Ko hono tāpuaki e fakamolemole. Lave ʻa Mele ki he lao, mata ki he mata pea mo e nifo ki he nifo. Ko e lao ia, kuo pau pē ke fetongi ʻaki ʻa e meʻa ko hono ʻuhinga ka lava ke fakakakato. Hoko mai ʻa Sīsū ʻo ne fetongi e lao. Ko hono ʻuhinga ia, ko e fakamolemole ia naʻe hifo mei hēvani. Fakamolemole, lave leva ʻa Paula, talamai ʻo e ʻEiki. Toʻa. Naʻe talamai ʻaki naʻe fītaʻa he taimi naʻa ne against, naʻa ne hanga fakamamahiʻi ʻa e Kalisitiane. Ko e mōmeniti pē ʻo ʻene tafoki ko e liliu. Naʻe kehe. Mou ʻilo ʻoku ou faʻa lave maʻu pē ki ai, kau ia he tangata ʻoku ou pōlepole maʻu pē ai heʻene moʻui. Ko hono ʻuhinga naʻe ʻi ai hotau kuohili. ʻIkai ke ngalo ia kuohili, ka ko hono ʻuhinga ko e fakamolemole ʻa Kalaisi naʻe fetaulaki ai mo Paula. Liliu e lave ʻa Paula ʻi he kolosi. Naʻe pehē, kapau ʻoku ʻi ai ha taʻefakamolemole, kapau ʻoku ʻi ai ha kakai ʻoku nau koviʻia mai, pe ko e faʻahinga fiemaʻu pē ke fakamolemole, pea fakahā ko e faʻa kātaki he taimi kotoa pē. Ko e talamai leva ia, ko e hā hono ʻuhinga, he ko hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke toe fakahoa, ʻoku ʻikai ke fakahoa ia ke fakamolemole e fale ʻo e Tamai, pe ko ha toe tangata ʻiloa ʻi māmani fakamolemole mai. Ko hono ʻuhinga pē ke fakahoa ki he fakamolemole ʻa Kalaisi. Ko e fakamolemole pē ʻa Kalaisi ʻe lava ke tau fakamolemoleʻi moʻoni ai. ʻIkai ke lava ke tau fakamolemole fakaetangata kitautolu ʻo kava pe ʻufiʻufi. Mahalo pē te tau fakamolemole vahe fā ʻe tolu ʻo e meʻa naʻe fai mai. Ka ko e kiʻi konga ʻe taha, faingataʻa pē ia. He ko hono ʻuhinga pē ʻoku tau kei kakano. Ka ʻoku talamai ʻe Paula, lavaʻi pē ʻe kimoutolu. Kolose, te mou lavaʻi pē ʻe kimoutolu. Mou ʻiloʻi ʻa e fakamolemole mo e faʻa kātaki, te mou lava pē moutolu ʻo ikunaʻi ia. Neongo pe ʻoku kovikoviʻia ai homou loto pe ko e hā, ʻikai. Ko e fakamolemole ʻa Kalaisi, ko ia ke fai ʻaki e fakamolemole. Fale Tamai, fanga tokoua, fanga tuofāfine. Sister Mele, fakafetaʻi ko e folofola ʻoku ʻomi he efiafi ko eni. Ko e tāpuaki ʻo e fakamolemole. Ko e houa eni ʻo ʻetau lotu, ka mo ʻetau hū, mo ʻetau fakafetaʻi. Tau lotu, ka tau ui ke lotu. ʻI ai ha ngaahi meʻa ʻoku ke fakakaukau ʻikai ke lava ke fakamolemole, ʻoku malava ia ʻi he fakamolemole ʻa Kalaisi. Ka tau ʻai pē mo ko e hā hono laki fakafoʻou ko e meʻa naʻe fai mai kiate koe. Ko hono moʻoni tau fou he meʻa. ʻIkai ke totonu. ʻIkai ke feʻunga ia mo e anga ʻetau fakakaukau. Ka ʻoku hanga naʻa nau fai mai ai meʻa. Ko hono ʻuhinga ke nau ʻiloʻi ʻoku lahi e fakamolemole ʻa Kalaisi. Ka ko e tenga moʻui naʻe tō ʻe Kalaisi. Ko e folofola, ko e tenga moʻui ia naʻe tō. Naʻe ʻi ai e tokotaha naʻa ne vahevahe ko e tenga moʻui ia. Ko hono ʻuhinga ʻoku tau malava ai ke tau fakamolemole ʻa e meʻa naʻe fai mai kiate kitautolu. Faingataʻa ia he taimi. Kapau te tau feinga ʻi hotau ivi mo hotau mālohi ke tau lava, ʻikai ʻaupito. Ko ʻene toki moʻoni pē fakamolemole, kapau ko e fakamolemole ʻa Kalaisi. Ko e pole ia ʻa e ʻaposetolo. Ko e pole ʻa e fekau ʻena ʻa Mele. Ke ne hanga hiki, ke ne hanga fai ʻa e hotau kotoa. ʻOmai e fakamolemole ʻa Kalaisi. Ke tau fakamolemole ʻaki ia ʻa e kaungā fononga. ʻO hiva, hiva ko eni, ʻikai tatau ko e fakamolemole ke tali mai ʻetau lotu. Ko e kelesi hotau ʻEiki, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Maʻu ʻa hoʻo ʻaloʻofa pea mo hoʻo fakamolemole ʻiate kimautolu ni, hono kotoa pē ʻo ʻanai, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.